mothata ke ngwaga wa dipula ke ngwaga wa magadima a mangwe a e leng gore a šiša fela ke nyaka go bona re tswa ka gare ga ona ntho ke e nyaka mo entate mampana ke gore bana ke nyaka go bona ba phasa sekolong ngwana a ka se phase sekolong ge e le gore bošego ga a santse a robale ngwana o roba dišwa le dithokolosi ga a tsena ka sekolong o berekela go robala ngwana ga a tsena ka sekolong o opa ke tlhogo go sore a bue gae setšhaba se gore se mpitse ke lebaka la bana ba bona and ntho nngwe ye ke nyakang go le botsa bana ba lena ba ba sa berekeng a se thato ya bona gore ba seke ba bereka bana ba lena ba ba tletlang ba no sepelang le bonang ba teneelela ka majwala a se thato ya bona ba ba berekile batho ba gore e be dibela ba no sepela le naga ba bone o kare go no tsoga o no o bine go right a ba ditiri ke modimo nto godimo ga bophelo ba bona so ge re ka ba tlhapiša